Tongkha kok kokno kisa sawanai. Tamo wngkha tei dui obo khatungmani kok. Obo khatungmani kok, kaham kok. Kintu ang sanani kok se takhurok bukhurok. Taklai chini bagwi kaisa belai khe kwpal kahamni tamnai kothoma hinwi mano. Chwng Dasarath Deb ni pore 1949 sal merger agreement wngkha. Aboni pore dirgho bosor, prai 30-32 bosor Congress sorkar wngkha. Aboni pore Bamfront sorkar phaikha, Nipen Chakraborty Dasarath Deb ni netritwe. Aboni pore jot sorkar phaikha, aboni pore teisa 1993 salo chwng Dasarath Deb no mukhyamantri khaimankha. Chini borok rokni, Tiprasa takhuk bukhuk rokni, Tiprasa sikla rokni bwkhao kaisa mukti khlaimani tongo. Chini rajyo, chini desh, chini jati, chini ha, chini Tiprasa mukhyamantri manya. O tamnai kebo kebo so Bangladesh ni phai mukhyamantri wngo, wansa mukhyamantri wngo, Dasarath Deb ni pore khe tai kebo mukhyamantri manya. Chwng haini taklai siddhanto nakha. Jiten Chaudhary jemon bo general seat o bachakha, URCT wanjwi seat o bachakha, temni Jiten Chaudhary ni netritwe taklai se nirbachon chwng khaikha. Tamni bahai khe hwnmale chini je kwcham mukhyamantri Politburo ni member bo taklai vote o bachaliya. Party o chini kendriya committee member panch jona tongo, Aghore Debbarma, Narayan Kar, Tapan Chakraborty, Rama Das, kebo phano vote o bachaya. Ekmatro Jiten Chaudhary party kendriya committee member, All India committee ni sara Bharat borso kendriya committee member, bini netritwe Congress, Bamfront ni jot bono bwskangtwi chwng taklai nirbachon o batainani bagwi nokhorkha. Mukhyamantri wngkha khe Jiten Chaudhary mukhyamantri wngnai, mukhyamantri wngkha khe Tiprasa mukhyamantri wngnai. Ang samani kok khe takhurok bukhurok. Chini bwkhao bukti khlaimani tongo, chini ha, chini rajyo, chini Tiprasa mukhyamantri manya, chwng mukhyamantri Tiprasa khainani bagwi eto boro sujog o jaga Bamfront, CPIM, Congress jot chwngno yaphar rwkha. O chamani maikhlai no tamni bagwi chwng saknai ba? He, jodi Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma jodi man gwnang bo bachakha hwnkhe, bo phano mukhyamantri wng mankhamu, chwng tamnai ondro bwkha khabai khatong khakhamo, bo bo buto bachaliya, sori tori kisa kharap wng khnao, maje moddhe kok lamung bo bo bai osubida kwrwi. Aro obo thik. Ang obo jaga prokash sakha hwnkhe hoito obo chaya phai mano, ano nakar khe. Ang kha khaio, chini man gwnang Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, bobo haino Jiten Chaudhary no mukhyamantri wngthung, a uansukmung bini hoito tongwi mano. Aboni bagwi Sabroom Bidhan Sabha Kendro o 100 jona voter ni bisingo 30 jona voter wngkha Tiprasa, kintu a jaga o Tipra Motha ni kuno prarthi riliya. Tar mane bobo kha bising bising Jiten Chaudhary mukhyamantri naio, obo hoito uansugwi tongwi mano. Abo jodi wngkha hwnkhe bono chwng salam janoknai, khulumung janoknai, sroddha janoknai. Thikno siddhanto nakha. Hwnkha khe eto boro sujog chini bwskango phaikha tabuk. Aboni bagwi sao takhurok bukhurok. Phaidi. Phaidi tabuk. O waisa chwng eto boro sujogno hatchara kebo ta khlai baidi. Tini abo khaiya hwnkha kwlai. BJP o to Tiprasa mukhyamantri wngnani moto kuno obostha kwrwi tabuk. Borok Doctor Manik Saha mukhyamantri tongo. Tarpore tabuk nini tamo hwnai. Tai isa tabuk BJP ni kok sailak ba tamna bichitro ghotona. Mukhyamantri khe MP wngo, kendro montri khe tabuk MLA wngkhana bagwi vote baso. Obo tamo tongo. Ha? Ahai se obostha. Hwnkhe tabuk jodi mukhyamantri wngnai hwnkha kwlai, noito Manik Saha, noito tabuk kendro montri tongnai Protima Bhowmik bo wngnai mukhyamantri. Hwnkhe BJP o sakre Tipra Motha 42 ta vote bachakha. TSF president no bisu tangna bo to borok luku khainai. Kintu mukhyamantri wngnani hwnkha kwlai CPM Bamfront bini bwkhakno palni bani. Aboni bagwino chwng sao takhurok bukhurok. Bul ta khaidi, vote nosto ta khaidi. Jora nono nasing tonglak, somoi nono nasing tonglak. Chwng 5 bosor, o waisa, o waisa, o waisa hwnwi 2018 bo cholo paltai, wngya khe taisa.